Halo guys, welcome back to my YouTube channel, Able Channel Kids. Kan aku beli RC mini helikopter guys. Ini dia RC-nya. Video kali ini aku mau unboxing RC mini helikopter ini guys. Nanti aku coba menerbangkannya guys. Yuk buka. Simpan kotaknya. Ini ada buku panduannya dan remote-nya juga keren. Ini helikopternya tahan banting guys. Ini helikopternya. Dan warnanya helikopter ini warnanya merah dan kuning strip guys, dan ada tulisan heli. Baling-balingnya juga ada 3 guys, dan ini ada baling-baling belakangnya, bisa muter guys, dan terbangnya juga tinggi guys helikopternya. Dan ini remote-nya guys. Remote-nya juga keren seperti ini guys. Jadi bisa ditaruh helikopternya di sini guys. Ini untuk mengecas helikopternya guys. Jadi seperti ini. Kita nyalakan dulu remote controlnya guys, pencet power. Nah, kalau ada cahayanya yang merah-merah ini guys, tandanya sudah menyala. Dan ini untuk terbang guys helikopternya. Kalau ke atas dia naik, kalau ini untuk belok. Dan helikopternya guys, kalau mau mematikannya ke sini, kalau mau menyalakannya seperti ini guys. Kalau ada tanda-tanda warna-warni ini berarti nyala guys, helikopternya siap untuk terbang. Baling-balingnya muter guys. Baling-balingnya ini berguna untuk helikopternya ini bisa terbang guys. Sekarang kita coba terbangkan helikopter ini guys. Kita tekan ke atas pelan-pelan. Kita pegang coba. Wah, ini tahan banting loh guys.
waktu diterbangkan. Soalnya baling-balingnya itu guys terbangnya nggak seimbang dan sering jatuh guys. Nanti aku beli heli yang bagus daripada ini guys. Aku nggak mau lagi beli RC yang nggak bagus seperti ini guys. Soalnya nggak terkenal juga guys brandnya. Guys, sekian dulu video unboxing dan menerbangkan RC mini helikopter. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa